Merhaba arkadaşlar. Bugün, ocak ve somineler için sıvı hakkında konuşacağız. Bu, özellikle yeni inşa edilen veya yenilenen ocaklar için önemli bir konudur. Peki, neden ocağımızı sıvamalıyız? Bunun birkaç nedeni var. İlk olarak, sıva ocağın ısı yalıtımını artırır, böylece daha fazla ısı odanıza yayılır. İkinci olarak, sıva ocağın görünümünü iyileştirir ve daha estetik bir görünüm kazandırır. Üçüncüsü, sıva ocağın yüzeyini korur ve çatlak oluşumunu önler. Ocak ve somine sıvası için farklı karışımlar mevcuttur. En yaygın olanları kilikum karışımı, cimentokilkum karışımı ve kirecikilkum sıvasıdır. Kilikum karışımı, doğal malzemelerden oluşan ve çevre dostu bir seçenektir. Bu karışım, iyi ısı yalıtımı sağlar ve nefes alabilir bir yüzey oluşturur. Ancak, kilikum karışımı, cimentolu karışımlara göre daha az dayanıklıdır ve çatlamaya daha yatkındır. Cimentokilkum karışımı, kilikum karışımından daha dayanıklıdır ve çatlamaya karşı daha dirençlidir. Bu karışım, daha yüksek ısı direnci sağlar ve daha uzun ömürlüdür. Ancak, cimentolu karışımlar, kilikum karışımlarına göre daha az nefes alabilir ve daha az çevre dostudur. Kirecikilkum sıvası, geleneksel bir sıva türüdür ve iyi ısı yalıtımı sağlar. Bu karışım, nefes alabilir bir yüzey oluşturur ve zamanla daha güçlü hale gelir. Ancak, kirecikilkum sıvası, diğer karışımlara göre daha fazla bakım gerektirir ve daha pahalı olabilir. Piyasada hazır ocak sıva karışımları da mevcuttur. Bu karışımlar, genellikle simento, kil ve kumdan oluşur ve kullanımı kolaydır. Ancak, hazır karışımların maliyeti, kendi üretimimiz olan ocak sıva harcına göre daha yüksek olabilir. Kendi üretimimiz olan ocak sıva harcı için, kil, kum ve simento kullanabiliriz. Kil, sıvanın yapışkanlığını sağlar, kum, sıvanın dayanıklılığını artırır ve simento, sıvanın bağlayıcı özelliğini sağlar. Ocak sıvası için bazı aletlere ihtiyacımız olacak. Bunlar arasında mala, spatula, su kovası, karıştırma kabı ve seviye bulunur. Ocak nasıl sıvanır? İlk olarak, ocağın yüzeyini temizlemeli ve tozdan arındırmalıyız. Ardından, sıva harcını karıştırma kabında su ile karıştırmalıyız. Karışım, yoğurt kıvamında olmalıdır. Daha sonra, sıva harcını mala ile ocağın yüzeyine sürmeliyiz. Sıva harcını eşit şekilde yaymalı ve seviyeyi kullanarak düz bir yüzey oluşturmalıyız. Sıva kuruduktan sonra, ocağın yüzeyini zımpara kağıdı ile pürüzsüzleştirebiliriz. Ocağınızı sıvarken, bazı önemli noktalara dikkat etmeniz gerekir. İlk olarak, sıva harcını çok kalın sürmeyin, çünkü bu çatlamaya neden olabilir. İkinci olarak, sıva harcını eşit şekilde yayın ve düz bir yüzey oluşturun. Üçüncüsü, sıva kuruduktan sonra, ocağın yüzeyini zımpara kağıdı ile pürüzsüzleştirin. Ocak sıvası, ocağın ısı yalıtımını artırır, görünümünü iyileştirir ve yüzeyini korur. Doğru malzemeleri ve teknikleri kullanarak, ocağınızı kendiniz sıvayabilirsiniz. Unutmayın, her zaman güvenlik önlemlerini alın ve gerekli ekipmanları kullanın. Merhaba arkadaşlar. Bugün, ocaklar ve somineler için sıva hakkında konuşacağız. Bu, evinizin bu önemli özelliklerini korumak ve güzelliğini artırmak için önemli bir adımdır. İlk olarak, güçlendirmeden bahsedelim. Bu adım, mevcut sıvanın sağlam olduğundan emin olmak için çok önemlidir. Çatlaklar veya gevşek alanlar varsa, bunları onarmak için özel bir sıva harcı kullanmanız gerekir. Bu, yeni sıvanın düzgün bir şekilde yapışmasını sağlayacaktır. Sonraki adım püskürtmedir. Bu, sıva harcını ocak veya somine yüzeyine uygulamak için kullanılır. Püskürtme, harcı eşit şekilde dağıtmak için en iyi yöntemdir ve yüzeye iyi bir yapışma sağlar. Püskürtmeden sonra, sıvayı tesviye etmek ve kaplamak gerekir. Bu adım, yüzeyin düzgün ve pürüzsüz olmasını sağlamak için önemlidir.
tesviye için özel bir mala kullanabilirsiniz. Sıva kuruduktan sonra, derz dolgusu yapmak gerekir. Bu, sıva arasında kalan küçük boşlukları doldurmak için yapılır. Derz dolgusu, sıvanın görünümünü iyileştirir ve daha dayanıklı hale getirir. Son olarak, ocak veya somineyi dekoratif bir şekilde süsleyebilirsiniz. Bunun için birçok farklı seçenek mevcuttur. Örneğin, sıvaya farklı renkler veya desenler ekleyebilirsiniz. Ayrıca, ocak veya somineye tas veya tugla gibi diğer malzemeler de ekleyebilirsiniz. Ocak veya somineyi boyayabilir veya badana yapabilirsiniz. Bu, ocak veya somineye yeni bir görünüm kazandırmanın harika bir yoludur. Boya veya badana seçerken, ısıya dayanıklı olmasına dikkat etmeniz gerekir. Ocaklar ve somineler için dekoratif sıva da popüler bir seçenektir. Bu sıva, ocak veya somineye benzersiz bir görünüm kazandırmak için çeşitli renkler, dokular ve desenlerde mevcuttur. Fayans da ocak veya somine için harika bir seçenektir. Fayans, ısıya dayanıklıdır ve temizlenmesi kolaydır. Ayrıca, ocak veya somineye sık bir görünüm kazandırır. Ocak sıvası için bazı ipuçları. Sıva harcını kullanmadan önce, talimatları dikkatlice okuyun. Sıva harcını, üreticinin önerdiği su miktarı ile karıştırın. Sıva harcını, ocak veya somine yüzeyine eşit şekilde uygulayın. Sıva harcını kuruması için yeterli zaman verin. Sıva kuruduktan sonra, derz dolgusu yapın. Ocak veya somineyi, sıva kuruduktan sonra kullanabilirsiniz. Ocak sıvası tamiri için bazı ipuçları. Çatlakları veya gevşek alanları onarmak için özel bir sıva harcı kullanın. Sıva harcını, üreticinin önerdiği su miktarı ile karıştırın. Sıva harcını, çatlaklara veya gevşek alanlara eşit şekilde uygulayın. Sıva harcını kuruması için yeterli zaman verin. Sıva kuruduktan sonra, derz dolgusu yapın. Umarım bu video, ocaklar ve somineler için sıva hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olmuştur. Unutmayın, ocak veya somineyi korumak ve güzelliğini artırmak için sıva çok önemlidir.